Loron di'ak ba maluk karenen sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian ami hakarak fó sai ba ita-boot sira kona-ba serimónia juramentu ba bandeira RDTL, liuliu juramentu husi kadetes foun sira ne'ebé tuir ona formasaun atu sai militár ne'ebé antes ne'e FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste halo ona rekrutamentu. No daudaun ne'e sira finaliza ona sira-nia formasaun durante semana 21 iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, Metinaro, Dili. Aleinde ida-ne'e, ami hakarak informa mós ba ita-boot sira, aleinde serimónia juramentu ba kadetes foun sira, ohin mós iha serimónia promosaun ba sarjentu no kabu sira ne'ebé tuir ona formasaun iha Sentru da Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, Metinaro, Dili. Hanesan tuir dadus katak sira ne'ebé kadetes foun sira ne'ebé finaliza ona sira-nia formasaun hamutuk ema 102, no sira ne'ebé tuir formasaun sarjentu hamutuk ema 100, no formasaun ba kabus hamutuk ema 61. Tanba ne'e atu hatene kona-ba serimónia promosaun no mós serimónia juramentu ba bandeira RDTL ne'ebé hala'o iha Metinaro, Dili, mai ita bá asiste hamutuk. Os soldados cadetes repetem comigo. Juro. Por Deus e por minha honra. Consagrar todas as minhas energias. E a minha vida à defesa da pátria. Da Constituição da República. E da soberania nacional. Ita-boot sira iha ne'e atu serví ho lealdade ba Estadu, respeitu ba komandu, no la'ós ba indivíduu ruma ka grupu partidáriu ruma ka organizasaun arte marsiál. Bainhira hetan mak komanda maka komete hahalok sira-ne'e, mak sei hetan demisaun tanba tuir estatutu militár. Ita-boot sira hotu iha faze servisu rejime kontratadu. Nune'e bele hasai iha kualkér tempu ba hahalok aat ne'ebé kontra regulamentu dixiplina militár, sei la simu iha instituisaun nobre no sagradu ida-ne'e. Hein katak juramentu bandeira ka kontratu de onra asume husi imi ida-idak, sai kompromisu ne'ebé konstitui ezemplu másimu iha vida militár hodi norteia sentidu devér, servisu no dedikasaun totál ba nasaun. Benvindu mai F-FDTL. Ha'u dezeja susesu iha imi-nia karreira. Ba militár sira ne'ebé remata kursu formasaun sarjentu no kursu promosaun kabu, ita-boot sira sei iha buat barak atu halo hodi profisionaliza no moderniza Forsa Armada. Misaun sira atu kumpre, servisu sira atu fornese. Diviza iha imi-nia kabaas leten la'ós simples objetu ida, maibé hanesan librete ida fó hanoin ba imi ida-idak kona-ba responsabilidade adisionál sira ne'ebé agora tenke lori no konsiente kona-ba todan ne'ebé iha. Afinál, todan ne'ebé imi iha kabaas maka ita-nia povu nia esperansa. Iha imi-nia servisu loroloron nian, hala'o ho dedikasaun hodi fó onra ba imi-nia juramentu, hodi merese maluk sira-nia admirasaun, hodi afirma prestíjiu ne'ebé imi ida-idak iha, sei manán iha vida tomak servisu nian, hodi defende prinsípiu sira ne'ebé sei halo imi sai patriota, profisionál, kumpre ordens, fiél ba ita-nia Konstituisaun, leál ba ita-nia pátria, no atentu ba konsiénsia. Pesoál militár sira hotu, imi mak responsavel ba sidadania no servisu militár. Keta haluha katak ita-nia rai-lulik konfia ninia destinu ba sira ne'ebé hadomi, no konfia ba sira ne'ebé prontu atu sakrifika sira-nia vida. Imi tenke justifika konfiansa no fiar ida-ne'e ho imi-nia servisu, serví pátria ho dignidade, kumpre ho susesu knaar sira ne'ebé fó fiar no proteje imi-nia reputasaun. Rai-lulik konfia nia destinu mai ita militár sira atu serví ho laran hodi hametin ita-nia Estadu. Ha'u fiar metin katak iha ne'e, iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, CICNL, hanesan laboratóriu ho dignidade no patriotizmu FALINTIL Forsa Defeza de Timor-Leste nian, kuda ona identidade militár, dixiplina no koezaun iha imi ida-idak. Tanba ne'e, Orgullu ba ha'u ho imi-nia uniforme kamufladu. Uniforme ida ne'ebé simboliza protesaun ba isin no espíritu de luta de libertasaun nasionál. Uniforme ida ne'ebé simboliza konfiansa. Uniforme ida ne'ebé simboliza onra. Nune'e dedika imi-nia an hodi serví maka'as, hodi dignifika ita-nia erói no eroína sira. FALINTIL! FALINTIL! Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona serimónia promosaun ba pesoál F-FDTL sira no mós serimónia juramentu ba bandeira RDTL ba husi kadete hamutuk na'in 102 ne'ebé tuir ona formasaun iha sentru formasaun Metinaro Dili, hafoin hetan rekrutamentu husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste iha tinan ida-ne'e. Formasaun ne'e hala'o ona durante semana 21. No formasaun ne'ebé ohin finaliza ne'e hetan finalizasaun no hetan partisipasaun másimu husi família sira. Hakarak informa mós ba ita-boot sira katak aleinde serimónia juramentu ba kadetes foun hamutuk 102 iha fatin ida-ne'e, iha mós promosaun ba sarjentu hamutuk ema 100, no mós promosaun ba kabu hamutuk 60 ne'ebé tuir ona formasaun iha fatin ida-ne'e durante semana 15 no semana 8 iha ne'e. Iha diskursu Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek hateten, kadetes foun sira ne'ebé ohin halo ona juramentu ba bandeira RDTL hodi sai mós família boot F-FDTL nian, atu servisu ho profisionalizmu, nasionalizmu, patriotizmu, lealdade no fiél ba instituisaun, nune'e bele serví di'ak liután FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no mós serví Estadu. Nune'e iha diskursu ne'e, Jenerál Falur Rate Laek mós husu ba kadete sira no mós sira ne'ebé hetan promosaun atu labele ezije de'it regalias ne'ebé instituisaun fó ba FALINTIL Forsa Defeza sira, maibé atu hatene obrigasaun hanesan membru F-FDTL hodi serví instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Tuir rekrutamentu ka tuir pós rekrutamentu ne'ebé rekruta iha tinan ida-ne'e katak sira ne'e kadetes na'in 102 ne'e sei sai hanesan jestór hodi suporta, hodi reforsa servisu instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nian. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun nian hakarak mós fó parabéns ba kadetes foun hamutuk na'in 102 ne'ebé ohin hetan ona juramentu no hodi sai ona família ba instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Tuir moto FALINTIL nian katak povu mak bee no forsa mak ikan. Nune'e ita espera katak ho juramentu ba kadetes foun hamutuk 102 ne'e sei reforsa di'ak liután servisu FALINTIL Forsa Defeza nian iha futuru. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.